Nyob zoo os, hmo no Yaj Sab yuav los hais ib zaj dab neeg rau peb mloog. Txawm hais tias Yaj Sab hais tsis tau zoo los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau Yaj Sab thiab. Zaj dab neeg Yaj Sab hais muaj lub ntsiab lus hais tias wb txoj dab neeg hlub. Yav ntuj thaum ub muaj ib khub hluas nkauj thiab hluas nraug, nkawd sib hlub kawg nkaus li. Sib hlub txog ntua hov, nkawd yeej tsis nco qab ceev faj txog hais tias yog tsam muaj ib hnub nyob rau hauv nkawd sim neej, ib leeg ho txawj ncaim ib leeg mus, los yog ib leeg ho txawj ua siab dub rau ib leeg. Nyob rau hauv tus hluas nraug sim neej, nws hlub tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li. Hlub txog ntua qhov yuav tsis nco qab txog hais tias hauv ntiaj teb no tseem tshuav cov neeg ntau tus zoo tshaj nws lawm thiab. Vim rau qhov nws hlub tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li, nws yeej tsis nco qab yuav faib ib txoj kev hlub rau leej twg hlo li. Nyob nyob muaj ib hnub, tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, yog li nyob hauv koj lub neej es koj hlub kuv npaum li cas thiab kuv muaj nuj nqis npaum li cas rau koj? Tus hluas nraug ntawd thiaj li teb tus hluas nkauj hais tias, koj yeej paub zoo lawm hais tias nyob hauv kuv sim neej kuv hlub koj tshaj plaws li. Dhau ntawm kuv niam kuv txiv lawm, koj yog tus kuv hlub tshaj. Yog hais tias hnub twg tsis muaj koj lawm ntshe yuav tsis muaj kuv. Txawm hais tias nej hiav txwv yuav puas wb txoj kev sib hlub, los kuv yuav nyob nrog nraim koj ib sab, yuav tsis muaj hnub cais ntawm koj mus hlo li. Txhua txoj hauv kev, txhua thaj chaw, tus hluas nraug yeej coj tus hluas nkauj ntawd mus ncig txhua. Nws xav tau yam dab tsi los tus hluas nraug yeej muab tag nrho rau tus hluas nkauj ntawd. Yam yeej tsis khuv xim ib yam dab tsi, yeej tsis ntshai ib yam dab tsi nyob rau hauv nws lub sim neej hlo li. Tom qab tsis ntev ntawd tus hluas nkauj tawm rooj plaws, nws muaj dua ib tug tshiab. Nws yeej tsis hais ib lo dab tsi rau tus hluas nraug hlo li. Nws yeej mus yam li tsis nco qab txog hais tias nyob rau tom qab tseem tshuav tus hluas nraug ntawd. Nws ua txhua tsav txhua yam rau tus hluas nraug ntawd, kom tus hluas nraug ntawd xav deb ntawm nws mus lawm xwb. Nyob rau hnub ntawd, peb kab neeg tuaj kho siab kawg nkaus li, ces koj hnub tawm tuaj, tus hluas nraug ntawd nws tu siab kawg. Nws rov los txog tsev, nws nug nws tus kheej hais tias, ua li nyob hauv nroog, nyob rau hauv nws lub neej, tseem tshuav ib yam dab tsi tsis zoo, los yog tseem tshuav ib yam dab tsi? Yog vim li cas tus hluas nkauj ntawd thiaj li ua tau siab phem ua luaj li rau nws? Puas yog vim nws tsis muaj nyiaj, tsis muaj vaj tsev, tsis muaj tsheb zoo li luag tej, los yog vim li cas? Tus hluas nraug ntawd nws tu siab rau nws tus kheej kawg nkaus li. Nws rau txim rau nws tus kheej, nws thiaj tau cog lus rau nws tus kheej hais tias, dhau ntawm tus hluas nkauj ntawd lawm nws yuav tsis hlub ib leeg hlo li lawm. Tsoom phooj ywg, twb vim yog peb txoj kev sib hlub, peb muab pub rau ib tug twg, peb yeej tsis nco qab txog hais tias nyob tsam muaj ib hnub es tus neeg ntawd ho ntxeev siab rau peb, thaum ntawd peb yuav ua li cas ua neej yog hais tias tsis muaj tus yus hlub lawm? Thaum kawg, tus hluas nraug ntawd thiaj li sab ntawd rau tus hluas nkauj hais tias, nyob rau hauv kuv sim neej, kuv tsuas hlub koj ib leeg nkaus xwb. Hnub no tsis muaj koj lawm, nyob rau hauv kuv sim neej, nws tsis tshuav ib yam dab tsi zoo hlo li lawm. Nyob rau hnub ntawd, tus hluas nraug thiaj ua ib siab tso txhua tsav txhua yam hauv ntiaj teb no tseg, yam nws tsis khuv xim, nws thiaj li ua ib siab ua pib dua lub neej tshiab.